Gedung bioskop sebelum diputer di layar lagu dulu. Ya pantas ngibur-ngibur orang. Tapi kalau kita kagak urup mah mana susah. Gila. Ini harusnya kayak gini kalau ketemu malu tahu. Diputus kuping lu. Tinggalan zaman ini itu tukang es krim. Es krim dong, es krim yang keliling. Iya, pakai lagu. Masa bengkel Mat Neo kagak ada lagunya. Kagak ada. Merasa kegagalan cinta takkan terulang kedua kali di dalam hidupku. Oh, ya nasib, mengapa begini? Baru pertama bercinta sudah menderita. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sepada, halo. Capek. Halo. Mana gatel lagi. Halo, Om. Halo, Awo. Maaf, Om, saya mau menyanyi. Menyanyi, gue lagi sakit gigi, tahu nggak lo? Om nggak gigit kan, Om ya? Takut. Lu laki apa perempuan lo? Hah? Laki apa perempuan? Om ngeliatnya gimana? Satu lelaki. Ini pantat apa mebel? Masa mebel? Jangan nyanyi di sini, lu sakit gigi, tau nggak? Tapi saya mau nyanyi, Om. Jangan nyanyi. Kalau saya nggak nyanyi terus ngapain? Megang-megang. Om, saya nyanyi, Om ya. Om pasti sembuh deh, pasti. Pasti sembuh. Sembuh apa? Gue tonjok lo. Nih, Om denger deh, Om. Dengar dong. Saya nyanyi nih, Om. Bodoh. Oh, pidato kek. Cukup sekali aku merasa kegagalan. Ini buat siapa, Om? Buat lo. Buat saya. Aduh, terima kasih 10.000, Om. 10.000. Kalau begitu saya harus nyanyi 10 lagu. 10 lagu. Soalnya, Om, satu lagu itu 1.000. Lu mau nyanyi lagi? Iya dong. Gua ambil lagi, gua ambil. Jangan dong. Gua ambil. Om, pelecehan seksual, hati-hati. Asal dia. Ngolek-ngolek. Emangnya kita perempuan apaan? Sembarangan. Mak lu siapa? Bapak lu siapa? Hmm? Hah? Mak siapa? Bapak lu siapa? Au, gelap. Ini kenapa kaki lu pakein sagu? Oh, mau lihat ya tuh pahanya tuh. Suka ya? Aduh, suka sebelahnya tuh. Saya nyanyi lagi, Om. Tenang aja. Cukup. Cukup. Jangan lu sana. Cukup. Ini kalau begini caranya kagak bener ini. Hah? Ayo dah. Beraninya di rumah lo. Dasar lelaki kampungan. Udah hitam. Beraninya sama perempuan. Ayo keluar. Oh. Begadang, gue jadi palas deh penyanyi. Bodoh. Baru ngasih 10.000 aja lo, gampar-gamparin orang. Gua tablok lu ntar lo. Udah, gua mau jalan aja. Dasar. Kayak kemana? Ah, gua ada kerja mendingan nyari hiburan dulu. Jadi males kerja. Ilaha illallah. Ah, kecilin, kecilin. Kecilin. Apa aja nih? Tak sengaja. Apaan sih? La ilaha illallah, gini hari nyetel kaset lu. Malu sama orang. Ada tenda. Sekarang lagi musim nih. Semua usaha mesti pakai daya tarik. Nih, tapi gua malah kurang semangat ini nih. Malu nih di bang bengkel kayak gini pakai nyetel gituan. Ini nenek kuno nih. Tuh lihat di supermarket ada lagunya. Swalayan ada lagunya. Bioskop belum bioskop sebelum diputar di layar lagu dulu. Dia pantas ngibur-ngibur orang. Tapi kalau kita kagak hormat, malah susah. Gila. Ini harus nyetel gini kalau ketahu malu tahu. Diputus kuping lu. Tinggalan zaman ini aneh tentu kan es krim. Es krim dong, es krim yang keliling. Iya, pakai lagu. Masa bengkel Mat Neo kagak ada lagunya? Kagak ada yang tarik. Lagu-lagu dangdut. Begitu orang liwat, ban pecah, gas, nambel ban. Sembari nungguin dengerin lagu dangdut. Kalau nggak dia begini-begini nih. Oh gitu. Iya, sembari nungguin nambel ban, dia dengerin lagu dangdut. Dia kagak ngantuk, kagak ngantuk. Mari nambel ban, orang nambel ban baru. Nah, itu yang namanya daya tarik. Nah, daya tarik. Gedein dah kalau gitu dah. Tanpa undangan diriku kau lupakan. Tanpa putusan diriku kau tinggalkan. Tanpa bicara kau buatku kecewa. Tanpa berdosa kau buatku merana. Ku tak percaya dirimu mudah cinta, hianati cinta. Puter nih, suling, suling. Tak percaya tapi terjadi. Kau bersanding. Enak ya, enak. Daya tarik ya, weh. Air mata jatuh. Lah, apa nih? Apa nih? Lu nggak tahu gue lagi sakit gigi, pakai pasang-pasang kaset. Jangan macam-macam deh. Lagi nyari hiburan juga. Nyari hiburan apaan, Bang? Gue lagi sakit gigi, Bang. Belajar agama yang pintar. Jangan menang sendiri, orang tetangga sakit tahu dong. Tahu sakit gigi tahu. Kagak ada urusan. Sakit gigi pamit di rumah. Saya nyetel dangdut di bengkel saya sendiri. Kagak ada urusan. Masing-masing. Masang ini jangan pakai dengan rumah gua, tahu nggak? Ah, boleh masang dulu melo sini di dalam aja. Neneng aja, cuci yang bener. Dia colok nih. Tolong dia. Lihat nih. Sama aja lagi nih. Orang bertetangga, tetangga sakit biar tahu diri. Jangan masang radio segede-gedenya. Jangan masang TV segede. Nih, gigi gua coba mampus gua pikir lo. Tip-tip saya, dangdut lagu saya. Rumah saya. Apa urusan sama sakit gigi? Kagak ada. Nyolong di mana lo nih? Nyolong. Punya pribadi. Kapan lu beli? Mampus gua kagak lo. Boleh ngeridit. Oh memang. Nenek lo ajarin cucu lu. Nenek. Ini gue sakit gigi tau nggak? Lama-lama gue cekek lo. Dia sakit gigi di rumahnya, sakit gigi di giginya. Ini gara-gara ini bunyi tau nggak? Ayo masak. Enak. Lu endahin gue ini sakit gigi. Nangis nih, gue pencet lu. Sembarangan ngomel anak orang. Sembarangan aja. Eh, hidup bertetangga, tahu nggak? Biar tahu diri masing-masing. Lo gua kudak nih, gua kudak nih. Pak Amir, saya kan usaha nih, lagi usaha. Lu boleh Saya usaha mah, tapi ini mah ya Allah mah, ngebet mah. Kalau saya nggak usaha begini kan nggak dapet duit, Pak Amir. Gua tahu lu usaha, tapi jangan pasang begini lagi, gigi gua lagi ngebet mah. Lagi daripada bingung, kan mendingan kita gini menghibur-hibur pikiran. Ngibur pikiran boleh.